Ngapa ya masalah ya Instagram gue ya? Ah, modar kali itu Jai, Jai HP lu. Gua nonton video muter aja muter. Lu mau nonton video apaan sih? Ketawa-tawa lah. Ya elah, tawa-tawa udah kagak resep ditonton. Gua udah gedeg banget sama tawa-tawa lah. Mulu itu mulu ceritanya. Jangan begitu Mas Sulai, lu mah ngomongin orang mulu kerjaannya. Ya elah, gua bukan ngomongin orang, Jai. Gua mah ngomong kenyataan. Emang ada orangnya tuh. Mana? Ya lagi. Iya udah lanjut semua. Ini gimana ini? Kuota gua lu pakai. Lu mau ganti apa kagak ntar ini? Lah, tenang. Busreh, lu kemana itu gantinya? Dede Sirin. Dulu berhenti dulu. Nggak apa-apa. Tapi gue denger-denger nih, kalau kata warga sekitar kita, kampung kita udah nggak aman. Lah agamanya nggak apa? Banyak maling, apa aja pada hilang. Waduh, jangan-jangan jeroan bapak gua colong. Bisa jadi kayak begitu. Nah, kita kayaknya harus begadang, Kong. Lah, gadangin sampai kagak. Iya, tapi Kong, kita harus begadang sama Bang Pakih. Lah, ngapa sama dia? Karena dia resmi, dia punya badan hukumnya. Pakai digaji? Iya, bisa jadi. Gua demen nih kalau masalah gaji nih. Pakai dapat seragam. Kayak kantoran dong. Iya. Tapi kita nggak berdua doang ini, kita harus cari kawan-kawan kita remaja-remaja sini. Kita cari. Ya lo kagak nongol gini hari. Kalau Cari, kita harus cari ya. Kita cari sekarang. Masih Boleh, besok. Ayo, cari dah. Jadi. Jai. Ya elah ini Kalau gua kan Jai. difitrain. Ya elah Jai. Cuman begitu doang Jai. Ini dia anak muda. Hei, lu pada ngapain sini berani banget? Lah emang apa sih? Lo kuburan dulu. Hei, kalau kuburan nih. Oh iya, lupa. Lah kayak zaman gua kecil. Set. Daripada di sini mending ayo kita begadang dah. Kampung kita lagi banyak banget maling ini. Nah lu, maling apaan? Apaan aja, ayo kita begadang sana di balai. Abang Pakih. Bang Paki mana ya? Tadi yang megang kamera. Oh iya. Ayo. Itu dia. Ah tapi gua udah mager di sini Jai. Udah enak ya? Udah enak di sini. Sono ngapain? Lah di sini lu mau ngapain, Kong? Tahu. Sini rokok kagak, kopi kagak, duit kagak, cewek kagak. Ya. Deh. Ngomong cewek lagi tapi bener juga sih Jai. Lah udah ayo. Ayo. Jangan pakai mikir. Lah, diri ya di mari. Ayo, Buru, gas, ayo jalan. dah, ayo dah. Iya. Gimana sih ini caranya? Keder gua. Minyak tanah kali ini ya? Kok kagak bisa-bisa ya? Wah, gua salah kayaknya nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang. Usah rame-rame. Lah, gua jadi gua salim. Wah, kalau tua-tua gaul amat ini. Lu pada dari mana lu? Hah? Pada dari mana? Ini Bang ceritanya. Ini kita anak remaja datang kemari mau gabung partisipasi ikut abang begadang. Ikut begadang nih. Daftar, Bang. Lu pada mau daftar ini? Iya. Iya. Berempat? Iya, ini berempat. Iya. Soalnya informasi dari warga masyarakat katanya banyak kehilangan, Ya memang, banyak maling. benar itu. Iya. Makanya kita ini mau daftar sini ya, gabung sama Bang Paki. Boleh. Gue setuju banget kalau ada anak remaja kampung sini yang mau gabung sama gua buat bantuin jagain kampung. Kalau bukan lu lagi, siapa lagi? Kalau Iya. bukan lu, ya kan begitu. Iya, Bang. Nah kalau kayak gua kan maksudnya ya gue udah punya anak bini, ya kan begitu. Kadang gue sakit-sakitan. Kalau begini cara kan jadi enak, ada sip-sipan. Ini ngomong-ngomong gue mau nanya sama lu dulu nih, lu udah nyiapin mental keberanian apa belum? Udah. Kayak mau nyunatin pakai jalan mental. Lah kan namanya kita nanti di jalan apa ketemu pocong, apa ketemu genderuwo, apa ketemu maling, kudu siap. Emang jurit malam? Ya kagak, namanya kan kita di malam-malam ini begadang jagain kampung, bahaya pasti ada. Iya. Lu kudu siap semuanya, iman lu semua siap itu. Iya, Bang. Ini ngomong-ngomong kalau soal gaji, ini emang ada gajinya. Tapi gua nggak bisa ngomong langsung nih. Nanti gua kasih tau lewat mimpi aja gimana. Mimpi. Lah habis kalau ngomong langsung nggak enak. Itu jadi pada karena gajinya beda-beda gitu. Tapi Bang, ngomong-ngomong dapat seragam nggak? Gua udah pasti dong. Kita nanti kompak pakai seragam semuanya. Atas putih, bawah putih, ntar atasnya lu gua iket sininya. Pocong itu namanya. Ya biar ada sereman dikit, maling juga takut. Bagaimana, setuju kagak? Nah, setuju dah kita mah. Ya, pokoknya ntar gua kasih dah, Ya, seragam atur gua dah. cariin. Gitu. Ini ngomong-ngomong nih, gua mau nanya sama lu ya. Apa dia? Gua dari tadi juga mau masukin data ini kemarin nih. Iya. Karena nanti apa? Nutup portal nih. Iya. Pakai laptop. Buset, kagak ada akhlaknya lu, gua belum nawarin. Ini udah diminum, Bang. Biar berkah. Pelit itu mah. Lagi lu main minum-minum aja ngomong kagak apa kagak lu, anak siapa lu? Nih gue mau nanya sama lu ya. Soalnya kan nanti nutup portal itu kita nggak pakai orang. Langsung aja pakai sistem. Canggih amat, Bang. Nah, kita tinggal duduk di balai aja. Resmi ini mah bener resmi. Nah, resmi. jelas Kan gua gua bilang. Nih, ini gue mau ngomong gue cuma mau nanya. Ini kira-kira tombol enter fungsinya apaan ya? Kagak bisa-bisa gua. Nih, setahu gua tombol enter itu untuk mempercepat program kerjanya laptop. Mempercepat bagaimana maksudnya? Lah iya. Kalau entar lama, Bang. Oh, jadi namanya enter. Iya, Kalau entar, lama. Kalau enter cepet, kalau entar lama. jadi gue mendingan enter aja biar cepet. Enter. Iya. Iya. Nah, ini sekali lagi dah gue nanya dah. Ini kan gue mau masuk Facebook ya, mau masukin foto-foto ini. Iya. Foto-foto kalau begadang sama kegiatan warga. Kok kagak mau masuk aja ngapa ya? Itu depannya dulu ketik WW belum? Depan kata Facebooknya. Nah, iya. Emang harus pakai ditulis www. Lah kudu. Kasih tahu, Kong. Lah emang www apa artinya? WW itu Bang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pakai wassalam. Oh, berarti kita salam dulu sebelum masuk. Nah, iya sopanan. Ah, enggak. Lah? Ini memang lu remaja doang geblek juga lu pada lu sama lu pada kayak gue lu. Ah, dasar lu. Kalau gue dimitrain, Bang. Berapa kambing? Dua.